Directamente for di Bogotá, of 2 ora y mei pafó di Bogotá, na un finca caminda hende muhénan di Aruba a bin pa un encuentro bunita y di un siman largo, cu yen di charla y encuentro, y nan ta bek Aruba contento despues di tabata den un trankilidad y cu paz mental total. Den un siman di encuentro. Y esaki a organisa door di un empresa local di Diane Gomez Coleman y nos a sinta un rato cu Veruska Kock y tambe Winnie Rasmein. Nan ta 12 participantenan cu ta bolbiendo Aruba despues di un siman di tabata perdi nan so cu amigonan, amiganan, dokternan tabata tey tambe y nan lo conta con a bay. Con a bay cu prome cu tur cos, con a bay, con a bay, bo ta bo ta bo smile tey. Speed, mi ta kere na mi smile bo ta ripara tur cos. Kico mi por bisa? No tin nada mas dushi di ta den e ambiente aki, un ambiente trankil, rondona di bunitesa natural, cumindanan bon, gezond, kiermen e ta un paz, un trankilidad. Awor cu mi ta bay cas yen di energia. Pa sigui. Yen energia, anto bo no a drumi henter dia. No, kina no bo no ta drumi, bo no kier drumi, pasobra bo no kier perde bunitesa di hopi cos cu tin rond pa hasi, bay cana, bay hike, conoce e trasnan kico tin. Tin un rio masha bunita ta core trasnan, kiermen nos a bay cana einan tambe, kiermen hopi bunita. Si bo yega Aruba, anto hende puntra bo con a bay y nan lo puntra bo si tin un siguiente. Abo lo conseha nan pa bay? Sigur cu si. Sigur cu si, sin duda, pasobra e ta gewoon mi ta kere cu hopi muher mester di esaki, fuera cu Diane tin hopi otro proyectonan, pero esaki cu hende ser muhernan so, mi ta kere tur muher, pa mi bisa tur, mi ta durf di bisa tur, mester di un escape asina aki. Un escapadita asina aki, rondona di muher so, rondona di esaki, pasobra nos tur tin nos cosnan diariamente, rutina na cas, nos casa, nos yiunan, kiermen mi ta kere cu sigur sigur, sigur sigur mi lo keda recomenda y mi mes lo bin back, Speed. Sigur cu si. Esey ta Veruska Kock papiando cu nos aki sinta despues di un siman largo di actividad. Awor bon, bo no ta sinta keto. Bo no ta traha, nan ta take care di bo, nan ta pone bo cuminda pa bo, nan ta laba bo paña pa bo, nan ta haci tur cos pa bo y tur loke bo ta forma parti di actividadnan cu tin aki na e finca aki. Cos prepara prome cu nan yega y tur dia tin cu haci. Nos mes ta forma parti di un dia yen di actividad aki hunto cu nan. Nos ta hunto cu Winnie Rasmijn. Winnie, con a bay? Con a bay? Bo ta contento? Super. Super, super contento. Relax. Kico mi por bisa? Mi por usa e palabra mesmerize. Esey ta. Esey tin. Bo ta bay Aruba contento, bo ta bay Aruba trankil, bo ta bay Aruba relaxing. Mi ta bay contento, satisfecho. Esey sigur mi ta bay cu satisfecho pasobra cu mi ta den the future. Mi no ta den the past, ni the present. Mi ta den the future. Bo a spera cu esaki lo bo topa na momento cu bo copa. So, claro bon, nan a bisa bo kico ta bira, bo no sa kico bo lo topa, bo a dicidi di escoge, bo a paga, bo a bin y bo ta haya cu esaki e merece. Sigur cu si. Mi no a verwacht esaki na ningun momento, ma wordo invita, nan a bisa mi ban, m'a paga, ma never bisa, y mi ta aki nan. Y echt waar, ora cu mi a yega, m'a keda, wow. Si, tur nos a haya un bon charla di dos dokter aki nan, tremendo, tremendo, interesante. Y laga mi bisa tambe, e programa di Diane ta bunita. Completo, bo no ta duna un chance. Mi un chance di drumi? Nada, mi ta bisa mi ta drumi? No, bini, tin actividad. Y esey ta bon, bo sa, so bo no ta keda keto, bo ta keda toch wel, bo ta keda bezig, y e ta bon. E manera mi amiga bisa, mi tambe ta desea y mi ta encurasha mas hende muher, please, just try it. Bo ta bay encanta y Bo tin chèns di kumpra un finka. Un finka. Bo ta Winnie Rasmijn. Esaki ta testimonio di dos di e kandidato partisipantenan ku a bin den e prome trip aki huntu ku Dayenne Gomez Koolman ku tin un team di un trip médiko, awor aki tambe ku un otro tip di trip kaminda ta trese hende muhé pa bin forma parti di un un empoderamentu femenino i leu for di tur tur hende, leu for den un den un finka kinan i tur kontentu nan mes ta bisa bo kon tur kos ta ta. Mientras ku nos ta entrevistá nan Tras di Brian Coleman tur hende ta scucha ke men si nan no ta bisa berdad nan tur la grita cu no ta berdad ke men pa bo mes wak y bo imagen nan ta bisa bo tur cos tambe con dushi e hende nan ke pasa bo mes por mira con nan ta bula den pool con nan ta cana con nan ta baila zumba con nan ta come tur cos un trato un vakantie un relax completo y nan ta bay bek Aruba cu un pas mental total. Esaki ta loke nan ta bay cu nel. Mi ta hunto cu Brian Coleman aki for di Colombia pa Enfoke y tambe 24 ora punt com.